Ya, masih bersama kami STC yang kirim hiburan dasar pada pojongan saya. Nanti kali ini semua teman tepat di dan selesai. Nantalika talalai-lalai nanabagajang menjalang dundu nanabagajang menjalang dundu parilita pitita sampai di madudu asinanabamanu di madudu sinanabamanu malangnya nasi minana dan tangguangkan nandan tangguangkan sajana mane Allah tiado mande tiado balai pincalang soal balaku tantang si ayah aji sana hati dan jalan lain kurang banget nana josing gaji awak mandai coba nang salah kurang latang tompang yo dinang lai awak tapaci yo dan sansa parilita pitita sampai di madudu asinan bamanu di madudu sinan bamanu malangnya nasib nan tangguangkan nan tangguangkan sadana mane Allah tiado mane tiado balai pincalang soal balabu tantang si ayah aji sadar hati dan tinggal
murah manjai nana tosi koti awak manjai coba nang salah